Бүгін бүті дүния китап һәм авторлық хукуктары көні. Датаның әһәмияте һәм яңы мейісті сыққан китаптар турасында студиябыт қонақтары Зейнәп Биишева исемендәге китап нәшрияты баш мөхәррире Зөлфия Карабаева һәм Рәсәйнең һәм Башкортостанның ядучылар берлеге агзаһы Башкортостанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәшид Зәйнуллин менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә кунактар. Хайырлы иртә, студиялы күрүегезгә шатбыз. Бүген китап һәм авторлык хукуктары көне. Ошо көн нимә һәм әһәмиятле? Баягына һөйләшеп үткәнек, Рәшиднән әле әңгәмәләшкәнек, ул безнең байрам түгел инде, әлбиттә, ул безнең көндәлек эш көне. Көн һайын без авторлык хукугының хагында торабыз бит инде. Фотографтарның, рәссамдарның, язучыларның әсәрләрен нисек хакларга, уларны нисек контрафакт продукция килеп инмәһен китаптарда безнең бөтәһе тәртиптә булһын өчен безнең китап нәшриятында әлбиттә юридик хезмәт тә буны күзәтеп бара һәм иң тәү чиратта мөхәррирләр үзләре сыгарган китап өчен һәм авторлар җавап бирергә тиештәр. Кешенең әйберләрен, фотографтарның әйберләрен рөхсәтсез берһен дә куярга безнең хукугыбыз юк. Һәр вакыт без шуны тикшереп барабыз, һәр бер китаптың исендә. Шулай безнең. Уйлап караһаң, яңа шигырь басылып чыга икән, уның авторлык хукуктары бар икән. Мин аны интернет селтәрендә автордан харамаенса куя алмаймы? Куя алмайһығыз әлбиттә, һәм шундай осракта булырга мөмкин. Нык һәйбәт шигырьләрне интернеттан безгә кемдер алып килергә дә мөмкин. Ундай осрактарда булганы бармы? Нишләп булмаһын? Ундай осрактарда мөмкин әлбиттә. Бөтәһендә түгел, берничә шигырьне алып әдрәк кенә сәлдергән дип әйтәк, һәм булай инде шулай кешеләр бар әлбиттә, әмма безнең күбрәк авторлар безнең Башкортстанда нык тәртиплеләр, улай хәл булган әлбиттә юк дип әйтергә мөмкин, әмма бына безнең фотографтар менә рәссамнарның картиналары менә һәйкәлләр, бюсттар, монументтар менән бына шундай кыен хәлләр туып тора. Әлбиттә безнең нәшриятта булганы юк, Аллага шөкер, әмма шәхси нәшрияттарда мин күп ишеткәнем бар. Фотографтар бигрәк тә нык үзләренең фотолары артынан нык күзәтәләр һәм судка эш барып итү мөмкин. Бына эстрадала бындай проблема дип әйтәйек, еш күзәтелә, әйеме? Иҗатчылар бына юристларга, адвокатларга еш мөрәҗәгать итә. Язучылар менән һез әйттегез бит инде, ундай хәлләр булгылап тора. Рәшид Рәил улы, һез бындай проблема менән шәхсән осрашканыңыз бармы? Бәхеткә күрә әйтәм икән, бындай проблемалар менән осрашканым юк. Мәсәлән, халкыбыз әлбиттә теге аңлы бул яһәттән. Мәсәлән, социаль селтәрләрдә лә шигырьләр куйһалар, улар әлбиттә теге авторын күрһәтәләр. Менә шуны күңелгә ялылык бирә инде инде кимәлдә. Чөнки теге һәр бер иҗатчы өчен үзеңнең иҗат емешеңдә үзеңнең исемеңне күрү, ул әлбиттә теге бик мөһим бит инде. Шуңа күрә әлбиттә кызыклы хәлләр дә осрый. Мәсәлән, шул кызыклы хәлдә генә әйтеп китәм. Бер мәлдә мин үзем бәйләнештә социаль селтәрендә Башкортстан әдәбияты төркемен алып барам. Шунда хәзер бер кулыбызга бер шигырь килеп эләкте, авторы Шәйхзада Бабич дип күрһәтелгән бит инде. Бакһаң, ул яшь шагыйрь Таңсулпан Рәсүлнең шигыры икән. Без Таңсулпанга әйттек инде, Бабич тиклем Бабичтың шигыры тигәстәр, димәк, бу зур мәртәбә. Зур өмет баглап. Ярай инде, бүтән ундай осрактар булмаһын дип өметләнеп калабыз. Шулай ук та безгә кунакка китап нәшриятеннән кунактар килһә, улар һәр вакытта китап алып киләләр, язучылар килһә. Рәшид, һин кулыңда нинди китап тотылтыра? Бұл менің «Кояш күрәм» дип аталған китабым, шигырьләр йыйынтыгы 3-нче китабым инде. Һәм онда һуңгы елларда язылган шигырьләрем тупланган. Карайм әле. «Кояш күрәмдә» яңарак кына презентация үтте Бөрьян районында. Әлбиттә, теге иҗатчы өчен үзеңнең укучыларыңның игътибары ул зур мәгънәгә ия, зур шатлык. Һәр язучы өчен, шагыйрь өчен якташларыма шуны ошайтып теге шундый матур китап буның презентациясын үткәргәннәр өчен олы рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Монда Өфөнән дә күренекле язучылар барды. Урындагы иҗатчылар, укытучыларым, әдәбият һөйүчеләр катнашты. Бик матур шигырь байрамы булды. Әбиялилдән Яйгыр халык театры килде. Бөрьянгә минең Өмет туган мезгел исемле пьесамды сәхнәләштерделәр. Шул
ошо мына алыс араларда якын айтып келген артистларга, уларның етәкчесе Илюза Мөдәрис кызы Шәйхмәтовага улар рәхмәт сүзләрен әйткән. Рәшит, синең бер шигырыңды гына укып ишеттерәм. Мин астымда «Һин яз» дигән бер шигырьне таптым. Матур гына, кыска гына. «Һин яз, аяз, һин кыш, аккош, һин яй, кәләш, мәңгелек яшь, мин көз, елап беткөз». Ничә алай? Шундыйрак иде язылгандыр инде. Хистәр тулкынында. Китаптың йөкмәткеһен тураһында ла әҙерәк һөйләшеп алайык. Бындағы һеҙҙең шиғырҙарығыҙ, һуңғы йылдарда яҙылған шиғырҙарығыҙ тупландымы, әллә ҡабатлауҙар? Бында әлбиттә төрлө йылдарда яҙылған шиғырҙарым. Монда һуңғы йылдардағылар да бар. Поэмамда инде хыял әле тип аталған. Шиғырда бит күп яҙып булмай. Ул тем более нимәкәйдә Илһам килгәндә, урғылып сыҡҡанда ғына илһам килгәндә шуға был китап минең үҙемдең күңелемә бик яҡын инде. Китап нәшриәтенә оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерәм. Мен әйтергә теләгәйем, Рәшит үҙе генә тотоп ултырһа ла, ул китап нәшриәтендә сыҡҡан дип. Зөлфиә Шәрифиевна, әле бына һеҙ буш ҡул менән килмәгәнһегеҙ, китаптар алып килгәнһегеҙ. Шулар тураһында. Бына Ильяс тотоп ултырайым, Рәмил Сұрағылов. Беҙҙең шундай автор бит инде ул йыр һүҙҙәренең күп. Унда бөтәһендә бына йыр китабы тип әйтһәк тә була. Бөтәһе лә ул йырлана торған шиғырҙар, бөтәһендә лә көйҙәр яҙылған. Уны йыр китабы урынына һатып алып, ҡулланып мөмкин. Һәм шул китаптың ҙур презентацияһы беҙҙең Аксаков исемле баҡсала үтәсәк 25 апрель көнө сәғәт 5-тә башлана. Уның бөтә достары саҡырылған Рәмил Сурағолдың. Рәмил Сурағол үҙе үткәрәсәк был презентацияны. Китап нәшриәтенән берлектә барыһын да саҡырабыҙ сәғәт 5-кә Аксаков паркына. Сәғәт 5-тә Аксаков паркында. Иф китмәле концерт буласаҡ. Концерт буласаҡ. Автор үҙе лә була. Үҙе лә була, уның ижадташ достары бөтәһе лә бына был афишала билдәләнелгән. Барыһын да саҡырып ҡалабыҙ. Ильяс, был китап тап һинең өсөн, сөнки беҙҙең Ильяс йырларға ярата һәм бөтә композиторҙарҙың, йырсыларҙың йырҙарын яттан белә тип маҡтанып әйтеп ҡуяйым әле. Үҙем алып ҡалам ошо китап. Был китап тураһында? Был беҙҙең күренекле шағирыбыҙ Зөфәр Вәлиттең «Ҡояшта бит истән яна» исемле һуңғы тип әйтергә быйыл сыҡҡан шиғырҙар китабы инде. Уның 75 йәше февралдә тулып үткәйне бит, ағайға ҙур бүләк эшләнек дип иҫәпләйем мин. Эсендә бик матур шиғырҙар, һайланып ҡына, йыйып ҡына алынған бик матур шиғри йыйынтыҡ. Шиғриәт һөйөүселәр кинәнеп алып уҡырҙар тип уйлайым, сөнки унда Зөфәр ағайҙың яңы шиғырҙары бик күп. Ҡабатлауҙар юҡ тип әйтерлек иҫке китаптарынан ағайға беҙ шундай 75 йәшенә ҙур бүләк эшләнек. Ысынлап та матур шиғыр китаптары бар. Рәшит, һин дә әйҙә бер шиғырыңды уҡып үт әле, үҙеңә оҡшаған, актуаль булған. Бына нейҙә быға тиклем минең 2 китабым донъя күрҙе. Хыял иле тип атала бит инде. Шунан һуң йәшәү көсөндә ул беҙҙең күренекле дәүләт эшмәкәрҙәре, яҙыусылар менән әңгәмәләр баҫылғайны, публицистик мәҡәләләр. Шунда, мәҫәлән, беҙҙең Хәсән Назар, Ҡәҙим Аралбай, Нияз Мәжитов һәм Исмәғил Әхмәҙулы Ғәбитов кеүек күренекле шәхестәр менән әңгәмәләр баҫылды инде. Мәҫәлән, шул уҡ геройҙарымдың береһе Исмәғил Әхмәҙулла Ғәбитов. Кисә генә һуңғы юлға оҙаттыҡ беҙ уны. Шуның рухына бағышлап, мына «Имән» тигән шиғырымды уҡып ишеттергем килә. Имән. Күренекле дәүләт эшмәкәре Исмәғил Ғәбитовҡа. Һеҙ бөрйәндә үҫкән имән кеүек, олоно ныҡ, тамырҙары тәрән. Һеҙҙең һымаҡ шәхестәрҙә генә мин халҡымдың бөйөклөгөн күрәм. Һеҙ бөрйәндә үҫкән имән кеүек, ел дауылдар һындырырлыҡ түгел, йөҙөгөҙҙә милләтемде күрәм. Бөгөлмәҫ ихтыяр һәм асыҡ күңел. Һеҙ бөрйәндә үҫкән имән кеүек, тик шуныһы һеҙҙәй бөгөн һирәк. Уралтауҙың зарын ишетәмен. Исмәғилдәй улдар миңә кәрәк. Исмәғилдәй улдар миңә кәрәк. Афарин тип әйтәләр. Матур иртә, шиғырлы, ижадлы, әҙәбиәтле Зөлфиә Шәрифиән ҡыҙы. Шулай уҡ та киләсәктә китап нәшриәтендә ниндәй яңы китаптар көтөлә? Әле бына быға тиклем дәреслектәр сыҡты бит инде, беҙҙең йыл башында шулайыраҡ дәреслектәр тирәк сығарға тырышабыҙ. Әлеге көндә беҙҙә бик күп йыйынтыҡтар көтөлә инде.
Рамазан Өнтбаевтың шундай Көмішдаға исемле бик матур китабы дөнья күрәсәк. Галим Афзалович Хисамовтың бына 25 апрель уның туган көне 75 яше буласак. Шуға китап әзерләйбез. Тағы бына Рәшит Назаровтың башкорт һәм рус телләрендә китабы бик матур сувенир китап дөнья күрәсәк. Уның төзүчеләре Лариса Хашимовна Абдуллина һәм Светлана Чураевалар нәшриятта әлбиттә бөтәһелә сыгасак һәм тағы Беларусь антологияһын әзерләйбез бит инде быел беренче тапкыр. Алла бирһә, бына китап байрамда уның презентацияһы үтәсәк. Беларусь антологияһының Беларусь авторларын безнең язучылар бөтәһелә тәрҗемә иткәннәр. Әле бына сак-сак мейстән сыгып кына килә. Юмабай Исәнбаев хакында фотоальбомдар, календарьлар әзерләнә. Эш кайнай. Әле бик күп ошо тулгансы китаптар буласы. Түҙемһеҙләнеп, был китаптарҙы, йыйынтыҡтарҙы көтөп ҡалабыҙ. Эшегеҙҙә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Рәшит Рәйел улы, һеҙҙе мына шундай шиғриәт донъяһында кинәнеп, рәхәтләнеп, Алла бирһә, тағы ла матур шиғырҙар ижад итергә насип булһын. Студияла ҡунаҡта Зәйнәб Биишева исемендәге китап нәшриәтенең баш мөхәррире Зөлфиә Ҡарабаева һәм Башҡортостанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Рәшит Зәйнуллин булды. Уңышлы көн һеҙгә. Зур рәхмәт.